Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang. Munyi ku aku ngelama tu, aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita ti nadai utai ke nanggul. Nyadi kenu ku ati ka amat meh aku tu datai menua kali dalam sehari ba siti channel tang balat enda ga utai ke nanggul aku ke ka becherita merindang kita iya ke diatu. Nyadi. Tu pan aku enda nemu ulih upload ngagai YouTube ke enda tu lagi laban ngena data telefon aku empu ka berat berat tu laban enda chukup kuat kena ku upload cherita. Nya meh kebuah aku ti nadai datai becherita kita kemari enda datai sehari tu. Ka nguji ngapa tu ni pengelama iya ulih upload lagi. Anang ka nyebut dua cherita siti tu pen kira pedih meh lagi ka ulih pelaba aku tang tu aku nguji ngapa laban udah ga aku datai ngagai ofis telekom minta sida ngadu ke nama utai ke ngachau unifi ku nya. Nyadi sida udah bejanji 19 hari bulan lama amat nya ba aku. Baru sida bisi peluang datai ngagai endur aku kitu ngadu ke unifi ku nya. Laban kelalu mayuh orang meh nya ke bisi pengerusak ba unifi ke nya kebuah sida iya enda ulih ngenatai kediri tumu aku udah datai ngagai opis sida iya. Lama nya sepik aku. Nyadi nya utai ke nanggul ngasuh aku tu enda ulih becherita. Tang enti tu ulih upload aku legi uhh aku nguji ngapa ka. Upload cherita ke bukai ngambi ke bisi didinga ngena chara berubah begitu meh. Au nyadi ngambi ke kitai enda entu mayuh ngachau peluang kena becherita aku ka terus nampung ke kitai cherita ake kitai Manang Sangin ba tusun ke 32. Nyadi tusun ke 31 cherita tu leka ke aku naka nyelipan iya ke bemimpi ke Panggau. Udah nya sida Kumang lalu ngasuh iya nuju tapang bekumbai. Iya kena jauh ari sida nya. Nya meh jalai dek ngenatai kediri ngagai menua kami de Panggau ditu. Pia deh ko Kumang bejako enggau Nyelipan tadi. Nya. Nyadi iya ke betemu nya dalam mimpi nyadi tu dasuh orang nya datai ke Panggau nyengenda deh ukai mimpi tang menengah tapang bekumbai jalai kia. Nya. Udah nya Kumang lalu ngasuh Nyelipan dani, dani deh Nyelipan, mimpi deh tu. Pia deh ko Kumang bejako enggau Nyelipan kenu ko cherita. Nyadi tengah hari laun sida tu dani. Angka nyudah kalu buntau sida tiga menyadi lalu dani magang-magang. Kenu ko nya. Nyadi udah sida ke dani lalu madah ngagai apai sida iya mimpi utai ke dalam mimpi sida iya malam nya tadi. Nama deh apai sida iya sangin lalu bejako ooh manah nya angat. Pia deh ko Sangin bejako enggau bala anak iya. Mupuk meh kita. Nadai utai kenangi. Anang takut. Kitai tu anak lelaki. Nya ukai utai munuh nya. Utai ngidupka kita. Pia deh ko Sangin bejako enggau bala anak iya. Kenu ko cherita. Nyadi meda apai sida iya tak ngasuh laban nya. Utai ke manah meh. Kenu ko nyadi pegila sida tiga tu ka mupuk nitih utai ke dipadah ke orang dalam mimpi. Lemai nya tumu sida tiga ninduk kediri nya enggai ke buntau deh pegila. Pia deh ko anak runding sida tiga iya. Nyadi hari siti amat tumu sida tiga tu ngenani kediri kenu ko cherita. Udah mesida tiga dani dia Mesangin lalu bejaku ngagai anak iya ke nama Nyelipan. Iya ke biak. Nyadi angat Nyelipan, Au tapang ke bekumbai ke dipadah ke orang ngagai dek nya angat. Tak nuju bejalai dek ari rumah kitai tu legi nuju mata hari idup ba tunga ke pendam kin. Au dia meh endur tapang bekumbai iya ke dipadah ke orang ngagai dek nya. Pia deh ko Sangin madah ke Nyelipan. Nyadi udah iya tembu madah ke Nyelipan kenu ko cherita iya lalu bejako enggau Minggat seduai Dingat. Kenu ko madah ke kini tuju utai ke dipadah ke orang dalam mimpi seduai nya. Nyadi udah tembu apai sida bejako enggau bala anak iya dia meh sida tiga iya. Bela mupuk nuju. Sida tiga bela mupuk nuju utai ke dipadah ke orang dalam mimpi sida iya. Kenu ko, nyadi nyelipan endang nuju pendam sida iya dia. Nyadi kira sebatang insap nyelipan udah meleka ari rumah sida iya nya. Kenu ko umbas iya pejalai orang tu. Iya sebatang insap laban kenang sigi tegal jauh diri. Dia nyelipan lalu meda dua iti, dua pun deh, pun tapang iya ke enda entu jauh ari pangan diri kira sepenimpai meh. Kenu ko cherita nya dia meh iya lalu nuju ngagai pun tapang nya. Kenu ko. Nyadi baru udah ka datai ba pun tapang. Nyelipan tu tadi kenu ko cherita dinga tak bisi orang ngangau lalu nyebut nama iya Nyelipan. Pia deh ko orang nya tadi. Iya lalu tekenyit. Laban jarang enda menua pun tapang bekumbai nya datai orang jarang orang ka kia. Angka bisi berita ke selalu nyadi dia deh nya kebuah jarang orang ka datai kia agi ke nya nyu enda jauh ari pendam tadi nya. Nya ngi kebuah orang tak jarang kia. Nyadi nyelipan lalu tekenyit malik iya. Sekali nyelipan meda orang ke ngangau ke iya nya. Tak sebaka sekali gamal iya enggau orang ke betemu enggau iya dalam mimpi iya malam ke dulu agi ari nya. Kenu ko nya nama deh enda jugau tudah nyelipan tu. Kenu ko lalu disingkang ke nyelipan meh kaki ngagai orang ke dipeda iya nya tadi. Amat berani nyelipan tu laban nya endang udah betemu enggau iya dalam mimpi ke dulu agi. Apu nyelipan kitu keh jampat keh lama enda aku udah nganti deh. Pia deh ko orang nya tadi bejaku enggau nyelipan. Nyelipan lalu mansang semak ngagai orang nya. Kenu ko. Nyadi orang nya tadi lalu madah kediri ga ngagai Nyelipan. Tang Nyelipan endang sigi udah ngelala laban nya ke udah betemu enggau iya dalam mimpi. Nyelipan, Aku tu meh Puntang Raga. Iya ke dasuh Keling ngambi dik kitu enggai ke dik enda nemu jalai nuju ngagai kami ke Panggau kin. Pia deh ko Puntang Raga nya. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya nyelipan lalu nitih ke iya. Nyah. Udah nemu dek. Kini ka aku ka ngemai dek tu lagi. Pia ga ko Punta Raga nya nanya nyelipan. Tak bedau sempat nyelipan ka nyaut Punta Raga kenu ko cherita. Punta Raga nyudah mai iya mupuk. Enda saut meh nya tadi. Nemu ke enda kini orang nyeka ngemai tang laban endang sigi mimpi. Dasuh orang ke Panggau mih iya. Nya nama deh Puntang Raga lalu nyingkang kaki iya. Amat pama pejalai nyelipan nitihka Puntang Raga nya laban endang sigi orang Panggau deh. Endang sigi tegal. Seduai tu endang nuju Panggau ukai mimpi tu. Iya ke dulu ke tu iya ke betemu enggau orang nya ba mimpi. Tak baru berasai ketiga kali singkang tudah nyelipan ari endur seduai ke angkat nya. Sepi nyelipan nyau udah ngindik ba tengah laman bala sida ke Panggau Libau din. Kenu ko amat laju pejalai dua iko tu tadi nyo. Nyadi nadai kayang-kayang agi Puntang Raga laban iya kena dasuh Keling ngambi nyelipan ke rumah deh ngagai sida ke Panggau. Dia Puntang Raga lalu ngemai nyelipan niki ke rumah. Kenu ko nya nadai betangguh deh. Nyadi leka kitai dulu nyelipan iya ke nitih Punta Raga niki ngagai rumah sida ke dipanggau Libau Lendat Biau Takang Isang. Kenu ko. Diatu kitai nyu ngenang Minggat enggau Dingat. Nyadi seduai tu bela. Bejalai nitihka utai ke dipadah orang ngagai seduai empu, enda begulai dua iku tu bejalai. Nyadi Mingat kenu ku cherita tang ngili sungai belama. Nya enda berasai udah nya dia memingat lalu datai ba Sungai Rian iya ke dipadah ke orang ngagai iya nya. Nyadi maya Mingat ke datai ba. Sungai Rian kenu ko cherita, dia Minggat lalu meda laki siko tang lawa iya. Ya. Nyadi laki nya kering sereta sigat gamal iya endang baka gamal orang ke betemu iya dalam mimpi nya ga. Amat pama sida tu nyu ari aki apai indai sida iya ke ditulung utai ke beketo deh. Nyadi orang nya lalu bejako enggau Minggat. Ih, Minggat. Mupuk tuah. Lama aku udah nganti dek ditu Minggat. Pia deh ko orang nya tadi bejaku enggau Minggat kenu ko nya. Nyadi Minggat taja pia nemu orang nya ke betemu enggau iya dalam mimpi, iya enda kepapa ga. Amat mih iya nya udah ngelala nya dalam mimpi. Tang. Iya nanya, Bah, kini ketua tu bai deh da akih? Pia deh ko Minggat. Eeh, keling ah ngasuh aku ngambi deh ke Panggau Libau. Pia deh ko orang nya tadi ga bejako enggau Minggat. Nai, anti dek nya amat ngemai aku ke Panggau Libau. Sapa nama dek deh? Pia ga ko Minggat. Nai. Alu bedau nemu nama aku deh pia. Pia deh ko orang nya. Aku tu meh Bungai Nuing ah. Dasuh Keling ngamat dek ke datai kitu ke. Pia deh ko Bungai Nuing bejako enggau Minggat. Kenu ko cherita nya. Nya nama deh udah nya kenu ko cherita seduai iya lalu mupuk ningal ke endur nya. Nyadi baka nya ga tak enda berasai Minggat udah nitih ke Bungai Nuing nya nyingkang. Sepi tak udah ngindik tengah laman Panggau Libau. Kenu ko amat pama sida tu deh. Nyadi nyelipan enggau Minggat bela nuju Panggau Libau nya tadi udah temu kitai debai orang kia tang amat pama ga sida tu nama enggai ngemai nya tak begulai tak kediri jalai deh nya. Nyadi leka kitai dua iko nya ke udah datai ba menua Panggau Libau. Diatu kitai nyu ngenang Dingat. Kenu ko Dingat tak bejalai meh sepagi-pagi nya tadi. Nyau tengah hari nya baru iya datai ba bukit iya ke enda jauh ari rumah bayang ke dipadah ke orang dalam mimpi iya. Kenu ko. Nyadi. Tak enda mukai-mukai lebuh maya Dinggat merening ngagai bukit nya kenu ko dia mia lalu tepeda siko meh lelaki ke ketawa tak ngerising malik asuh Dinggat. Kenu ko nya nama deh enda takut ga. Dingat to laban nya endang munyi ku apai iya ukai utai munuh nadai utai kenakut. Amat berani dingat to enti nitih ke utai ke dikenang kitai ditu deh laban iya terlalu mansang orang nya ketawa tang rising ketawa ngagai iya pan iya nadai nyurut kediri. Tang mansang iya medatai ba orang nya tadi dia meh orang nya lalu madahka duduk dulu tuah dingat legi tuah mupuk nginsap dulu. Pia deh ku orang nya neh. Nya nama deh seduai iya bela nginsap dia. Kenu ko. Nyadi dingat sebedau tuah mupuk ke Panggau Libau kin. Aku ka madah ke dek nama aku ngambi ke dek enda nanya-nanya ngambi ke ati dek enda irau nadai tusah. Awak ke dek nemu sapa aku ke ngemai dek kitu. Pia dek ko orang nya eh sapa dek dunggal? Pia dek ko Dingat ah aku tu meh. Ke dikangau ke orang ba Panggau Libau din Punga. Pia deh ko Punga bejaku enggau iya. Nya. Nyadi aku tu siko ari manuk sabung Keling endang sigi selalu dasuh ai kulu kili. Pia deh ko Punga bejaku enggau Dingat kenu ko. Nyadi aku ke datai ditu Dingat endang ari asuh Keling asuh ai nganti dek ditu. Nyadi udah nganti sida iya din. Pia deh ko Punga mupuk meh tua bejalai. Pia deh ko Punga bejako enggau Dingat kenu ko cherita. Nyadi bekenya ga Punga tu tadi tak enda berasai nyingkang ke kaki dia meh seduai iya lalu ngindik tengah laman Panggau Libau. Nyadi datai seduai ba tengah laman kenu ko cherita tak nadai kayang-kayang Punga tadi lalu ngemai iya niki. Nya Aram niki tu Dingat. Pia deh ko Punga. Nyadi nama deh laban ke sigi amat nadai nangi setaja pa nya bela kediri orang ke ngambi nya kediri jalai enda meh Dingat tu takut. Nyadi iya perlu mupuk niki. Datai ba tengah ruai kenu ko dia lalu tekenyit tudah Dingat peda iya menyadi iya Mingat enggau Nyelipan deh. Nyu dulu ari iya datai ba Panggau Libau din duduk deruai dia. Pia deh ko runding iya apu nyu dulu ari aku ka dua iko tu. Pia deh ko Dingat kenu ko cherita. Nyadi, Keling lalu ngasuh Dingat duduk ari sepiak kanan ari sepiak Mingat. Kenu ko berimbai deh Mingat enggau Dingat tu tadi. Nyadi udah nya kenu ko cherita tak enda lama udah iya ke duduk dia Mekumang lalu pansut ari bilik ngemai sari insap. Datai ba ruai Kumang lalu ngulung tiga iti derukok. Pia mega sirih pan sama. Kenu ko cherita. Nyadi udah nya Kumang lalu nyuak ke sirih ngagai sida tiga iya. Laban ke siti siko. Nyadi utai ke nyelai nyadi lebuh maya sida ke makai sirih nya tadi deh gulung iya gulung sirih. Kenu ko ngedingat tu tadi teketup enda ulih ketup enda ulih. Apu nama enda kala ngetup sirih ngering tu. Pia deh ko dingat lalu delua ke iya dambe iya peda iya tak nyadi batu sirih iya ke diketup dingat nya tadi. Kenu ko. Nyadi udah iya ke ngelua ke nya. Iya nyu alit enda ati meda sirih ke diberi orang ngagai iya tak nyadi batu. Nya, iya lalu mandang ke nya ngagai Kumang ke iya. Aaa dingat. Pia deh ko Kumang. Nya ke dikumbai orang batu sirih dingat. Nyadi nya tau kena deh ngayau mulau dudi hari pegila lusa. Enti sema deh bepantap enggau orang dingat. Ka iya bekeni, enda medi nemu mati ngena batu sirih nya. Pia deh ko Kumang bejako enggau Dingat kenu ko tu ukai mimpi tu. Au diatu kitai nyau ngenang Mingat. Kenu ko cherita nyadi iya nya tadi sirih ka nyadi nempa tang iya nunu deruko nya. Tak tunu iya enggai nyadi ka nginsap deh tunu enggai nyadi kenu ko cherita nya. Nyadi minggat anang deh nguji nunu nya agi deh enggai nyadi tunu deh nya makin tunu deh makin enggai agi nya empa api. Pia deh ko Kumang bejako enggau minggat nya meh batu derukok. Makin balat orang ka nunu, makin balat dek ka ngangus ke iya, makin ngasuh iya enggai agi empa api. Baka nya meh dek ila mingat au sema dek megai orang, megai menua, megai rumah dudi hari pegila lusa rumah orang bukai kena kayau orang, kena tunu orang tang rumah ke pegai dek enda. Kena tunu orang enda kena seram munsuh ila laban dek bisi ngembuan batu deruko nya. Pia dek ko Kumang bejako enggau Minggat kenu ko cherita. Nya kenu ko cherita sida sangin tu lalu pindah ngagai menua baru menua ke dikumbai orang menua Beradi Ulu. Sungai Beradi Ulu tinggal ke sida iya menua Nanga Piang nya tadi. Nyadi iya ke nitih ke bayang ke dia. Kenu ko kira menua taun Sida tu udah pindah ngagai menua baru sida iya, Sungai Beradi Ulu nya tadi. Kenu ko, nya baru sida tiga menyadi nya mulai kediri ari Panggau. Nyadi betul nal maya sida tiga menyadi nya ke datai tadi, apai sida tiga iya Sangin tak benung mandi. Nyadi maya ke mandi nya sida tiga datai dia lalu sama begulai mandi enggau apai sida dia. Nyadi macam meh utai ke dicherita ke sida iya lebuh maya ke begulai mandi enggau apai sida dia. Kenu ko pia mega Sangin lalu nanya nama utai dikereja kita dipangau din lebuh kita tiga ke ninggalka menua tu. Pia deh ko Sangin nanya sida tiga iya. Nyadi maya sida ke berandau dedai entadi empai entu ambih utai ke dicherita ke sida tiga ngagai apai sida lalu niki ke rumah panjai ga cherita bukai ke dikerandau ke sida tiga. Datai derumah Sangin lalu nampung tanya iya baru sekumang sida ke belelang kini ke tunga. Pia deh ko laban taja penya ke panggau angka bisi debai orang panggau bejalai ke bukai nya. Nya utai ke batang de tanya Sangin nemu Sangin sida tu ke panggau tang ka nemu datai de panggau nama pengawa dini kereja utai ke dilawa utai ke digaga. Pia ko ukai nanya kini kita baka nya aja laban iya sigi nemu bala anak itu suba endang sigi ke panggau dasuh orang deh. Nyadi. Tak benung rami endar. Benung manah amat cherita sida sebilik berandau ke anak nya sida anak sida iya ke tiga iko nya ke belelang kenu ko dia sida tak ninga nyawa orang ti bisi ngangau lemai nya. Nyadi kenu ko sida iya ngelala endar. Nyawa orang nya tadi nanya ke rumah sida iya jadi tau ke enda. Laban sangin kenu ko endang sigi nemu nyawa nya iya perlu pansut ngelalu ke sida nya niki. Nyadi sida nya tadi chundi nanang enggau tuba niki unggal lalu pia deko. Sida iya ngelaluka ko Sangin ngelaluka sida tiga nya tadi. Kenu ko. Nyadi laban Dimah ke endang sigi indu ke sikal taja pia nya suba anak umbung deh tang iya endang sigi orang ke sikal empai duduk. Sida nya tadi Dimah lalu nganchau tikai endur sida nya duduk. Kenu ko nya danchau iya tikai dia tadi sida tiga nya pan lalu duduk. Nyadi udah duduk Sangin lalu nanya ke pejalai sida tiga. Neh unggal ka penda nanya ke pejalai angka nya bisi utai ke ka diperumban kita enggau jampat angka bisi utai ke enda tau enda dipegaut ke. Aku nanya nama batang pejalai kita tiga deh unggal. Pia deko Sangin bejako nanya sida tiga ne tadi. Eeh. Madahka kita dasuh Rentap berunding enggau Sangin. Pia deko sida tiga nya tadi. Nyadi sida nya tadi lalu bejako baru kenu ko ninga tak dasuh Rentap berandau enggau Sangin. Kami tu debai Rentap madah kede laban Rentap nya ka ngemai ngelaban orang ke nitih ke orang putih nya. Pia deh ko sida tiga nya bejako enggau Sangin ka ngemai kita menyanak kami tu debai dasuh Rentap. Pia deh ko sida iya bejako enggau Sangin. Ooh. Enti baka nya, aku ka meri kita timpuh tiga bulan dulu. Pia deh ko Sangin bejako enggau sida nya tadi. Nyadi ninga Sangin tak meri timpuh tiga bulan, dia meh bala sida Chundi nya tadi kenu ko cherita setuju ga nadai ga sida nyakal. Ngena timpuh iya ke dipadah ke Sangin nya tadi nya. Nyadi peninga au Sangin meri timpuh tiga bulan ngagai bala sida Chundi ke bepadah kia ka nitih ke Rentap ngelaban orang ke nitih ke orang putih nya tadi. Jam kitai pe madah ke aku umbas nya udah 30 minit. Nyadi peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke 32. Leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 33 dinga kitai baru au ni maya ke bisi hari laban pedih amat aku ketegal unify aku ditu ke enda manah. Tu aku enda nemu ni maya tu ulih di upload aku legi au. Tang enti tu ulih terima kasih meh laban aku ke ngena data handphone enda entu kuat deh. Nyadi aku arap ke tu mujur meh di upload aku legi. Nyadi nya aja meri besai terima kasih. Nyadi minta sukung tulung bala kita subscribe, like and share ngambi ke mayuh agi kitai ke duduk ditu rindu agi mega aku becerita. Laban agi mayuh enda cerita ke ka dikenatai ke aku ari menyadi kitai menyadi uhh aku unggal Juni tu. Agi mayuh cerita iya. Iya ke laban iya din pengiga dikirup ngagai aku, iya anang sigi bisi madah ti kita meda ba FB iya agi dua iti cherita ke udah disedia ke au danau namu danau mali ka asai ke pia siti siti enda ingat ku laban dua iti da udah disedia ke lebih kurang baka tu bisi 40 tusun siti cherita nya. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.